Dul aní baforé dul zafai táke. Uggúa ek dhoilla gomor bútore giyé, maijjá uar dhoilla, cóñço uar dhoilla. Fua uggúa fan, doccúa fan, añára fañs gilá bútore tákiyum. Ekkán duniyat nizor ba oforzonor fottí híyor ekkán zindigir mazé zamai bou fuijjá indor bútore ekkán mutalek hotá hoitó mone hoór. Onora hotá hoi, hoi. Gor gorí fúinno. Hotá ki buli hoilé, añára zuk agor dhoilla accíl, ehón giyar dhoilla. Bodolai mikká giyé. Kiyá hoilé, agor bura buri solasol dhoilla, yar bura buri solasol dhoilla. Toi agor gún córiyotor beci buzito, manito, zanito, yar gúne dur no buze, no zane, endilla mikká óiye, zanileyó no mane, endilla mikká óiye. Tui yíanolla buli ekkán hotá hoitó saidde ki buli hoilé, ek bafor mazé tinnúa fua asé, gura gura tinnúa fua asé. Fuain uggúa fuar mezaj ek dhoilla ek dhoilla. Te zamaiye hoódde, bouwe hoódde fuain ek dhoilla ek dhoilla mikká, ekzonor asar ek dhoilla ek dhoilla mikká óiye. Te en zetté hoiyé, lastor mazé bafe hoódde, hoódde endilla ki óito, fuain beggún aññí biyé de fuain, añár dhoilla no óibo. Hoó tuáñr dhoilla óiye né, hár dhoilla óiye, ekká hoódde seng goijjó na. Hoódde hondilla seng goríba? Hoódde aññí tuáñre bastobi fuaindor mukór zubanottú fúnaiyum. Asar ek dhoilla ek dhoilla óiye de yían. Te sai fúna sai. Eén hoiyóre ar bafe maye ki goijjé, uggúa dul aní baforé dul zafai táke. Dulor bútore golai di raikké. Fuain iskulot giyé goi, fonnát giyé goi. Fonnáttun aibar thaime thaime ma dase ki goijjé, 2 minit agottún duaror mazé. Te baade dunor mazé fuainde maye hoódde, ma dase dunor mazé lambói neçi raikké. Neçi raikké fuain aiccé iskulot, madrasáttun. Fua fañs thíka fuaindor ekkán niyom asé de, iskul madrasáttun aibar cómot mazé fuain cóñço uñká agottún górot aái zagói. Fua gura aái matro hoódde, hoódde ma tui engori neçi táikkos, keni tui hañdor ká? Hoódde ó fut no hoic na, tor bafe mari, moro hoódde hondilla goijjé saiya. Ó mari, suddani ba hoçé, eén hoói de asé fua lori gula hoódde, hansa ba sul hoódde hañsi félai, lama félai hoódde. Hansa ba lama félai hoói di dun. Fua maijjé baiccé. Maijjé hoódde, ó ma ki óiye? Hoódde tor bafe mari hondilla goijjé saiya. Ó ma, hoódde hoçé gel goi? Baba hoçé giyói? Hoódde hoddúan dibála hoódde lor tuáñr hoódde. Eén hoi. Eén to lor. Hoddúan dibála hoódde, eén hoi. Itu gole théi dun di. Ehón lastor mazé fua dhoóñr gua aiyér. Hoódde uçáin ki, keni tuáñra engori duñr ká? Hoódde babaye mammare mari, kessú no raké. Babaye mammare mari, kessú no raké. No rakí baade ki goijjé? Ehón dase, babare tuaitó modde. Hoódde uçáin baba loi mamma loi hoijja dilé, bafó añár, bafó añár, maiyó añár, toró baf, toró ma. Maijjé hoilé tará tará gom ói zaibou goi. Añára hodún fuainde zodi baforé gail di giya óiye hoilé duniyar maincé añáráre biyadob no hoibó. Ar akérotor mazé yó añára gunágar no boni. Añáráre bafmaye fonná gorádde, duk gorí hába lobádde, aijja bafmaré duñraibálla, bafmaré maribálla, bafmaré fiçibálla niki, saidde, duñraidde, en gorédde. En hoiyóre fua duñr gorí asé, fuaindóre, báiyaindóre beci cúndor gorí bostuk diyé. Bostuk di baade, ehón lastor mazé báiyaindóre bostuk di baade, mane górot aiyé, di aiccí. De maáre hoódde, tuáñra hoijja do, fózza do, zendilla goríba goró. Ín tuáñra de asé añára nuaite, tuáñrattún, añára nuaibar agottú tuáñrattú gom ói zagói foribó. Añára nuaite tuáñrattú gom ói zagói foribó. Tuáñrattú añáráre buzí diya foredde, aijja añára tuáñráre buzí diya noó. Tuáñráre añárattú buzí diya foribó bóli beci dhoóñr aifor hotá noó niya. Añárattú tuáñrattú, tuáñráre hotá hoité córom uddá lage. Córom lagon sá. Córom uddá lage, córom lagon sá. Bafmaye fuzí aindór ottú hotá hoi no fare. Bafmaye da, bafma hoódin, zari kuda buli hoó. Bafma hoódin, fuzí aindór dhoóñr. Duniyai hábai lobai duniyai dahái de bafmaye. E bafmare zodi añárattú zodi biya di gorá fore hoilé, duniyai añárattú fuzí ain hoi táki na. Hono faida asé? E hoi maye da, baf fuaye da asé, dhoóñr goi mase maáre bostuk di, endilla iya goillé goijjó, momo zindi mainna no goijjó. Toi tuáñra asé, tuáñra zoriya asé añáráre gunágar banaiba. Tuáñra zoriya añáráre gunágar banaiba. Ar tuáñra zoriya duniyar maincé añáráre hóraf buli hoibó. Añára hóraf obostát añára soli zaibói. Te baade, te endilla gua hotá. Te tuáñra asé sar mottún, ói giyé de, ói giyé momo zindi mazé, tuáñra zengói hoijja do, hoijja do zengói goró, añára nuaite, tuáñra asé ki ói zagói, gom ói zagói. En hoidde asé bafma, fuzí ainde asé, giyói. Te bafe de asé, mottor maye de asé, fua, baforé dhul zabai dil de uá. Dhulottú nelaiyé. Hóde iín ki mamela? Hóde fuain e dhule dhule di inor mesal tottú hoó foribó. Aré hóde, bafe maaré hóde. Maye hóde, thík asé, añí tuáñre hoóir. Hóde añí ekkán gura manúic de, añáttu ekkán zehén amar demak loi de hondilla hoilé. Hóde zorur hóde fua dhoóñr gua ek dhoilla, gomor bútore giyé, maijjá uar ek dhoilla, cóñr uar ek dhoilla. Iín tin zonor hásil tin dhoilla óiye. Fua dhoóñr gua biya baiccé mazé asé fañs gírar bútore tákilam. Honikka górot no zai, honikka duarot no zai. Fua e thaim mazé fua íba óiye, zormo óiye. Étella fua íba añár górot tuáñr nosol faiyé. Dutiya zibá óiye, íbar thaim mazé añáttu faní loza foijjé, hák dúza za foijjé, sol dúza za foijjé. Toi de asé dhoilla bodhoilla maincé deikké, maincór ín asór foijjé. Añáttu ekkán zana asé, zedin de asé añár fua íba zormo óibo, hé thaim mazé añí asé, foór mazé asé sol dúti giyé, héçe uggúa de asé nafitta asé, bazarot zargói. Zadde thaim mazé nafitta, añár fissá firi firi guware guware dui tin mottor saiyé, tóile íba nafitta nosol fare. Saiyé de yián. Toi tin lombor gua. Añí eddin faní lagi, e thaim mazé uggúa de asé duppiya, okulor círi foór, eçé ottu farar mazé boi, foór dúer. Dúer de íbar nam óilde duppiya. Tóile fuaite duppiya nosol fare. Toi óite fare duppiyar bou hala mikká accíl, añí ekká rong cúndor mikká accílam hísabe, duppiya añáre kiyal goijjé, fua de asé ki óiye, duppiya nosol fare giyé. Ita asé mani dile dile honó ekkán hoiyé dibo, añáre zehón deikké, étalla de asé añár fua ikká fare giyé. Toi yíaye buzí faijjé de hondilla hoilé, yá muúntu solodde zobana ibár mazé. Añára bái, fua uggúa fán, doccúa fán, añára fañs gírar bútore tákiyum. Gom solasotto cúndor soliyum. Ar zonor górot golfo no maijjum. Ar zon deké man héndilla no aittum. Baár mikká de asé, zaite de asé, héndilla uñsar asé zaiyum. Héndilla óile añára fuijjé adob ehálas bála óibo. Zodi añára baf maiye zodi solasotto thík no táke, fua uggúa óibar agottú, duwá óite, tinnúa óite zodi fara ara berai, ikká ikká duñra dera gorí, bazarot zai, azarot zai, rud gela duñri, héndilla dhoilla bodhoilla maincór zodi deké, dhoilla bodhoilla maincór nosolot fara zaibói. E thaim mazé fuain asé, dhoilla bodhoilla ói zaibói. Yíanolla buli, añára giyé de goijjé de zobana mazé gorí félaiyi, muúmot zindigir mazé, héndilla sistem mazé añára no zaiyum. Toi onora beggúne buzí faijjó buli acá gorí, añár hotá eddúr. Toi fottík bái ende yíanore báfi sinti añí hoóidde hotá yíanore ki gollot, ki misá, náki solodde héndilla ói, náki no, onora báfi faribá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.